Vedon la neves che porta dant chest nef numer dela Usc di Ladins. Sun la pruma piata del numer 45 l gran bon esit del tenist del Südtirol. E la neva publicazion pedagogica dela Intendenza Cultura Ladina. Dapodò te l'atualità l è la consegna dela operes del'edizion numer 4 del simposi de scultura Toni Gross. Sun la piata 18 trova lerga l pensier de n student en cont de Auschwitz e del nazism. L'esperienza di aspiranc fotografs del cors endrezà dal'associazion Antermoa. E la pruma rezension de Daniele Verra che ogni meis menarà i letores te n viac leterer. Te la piates de fascia tacon cun la radunanza del'associazion e la neves enceries del consei. E la proponeta del conseier provinziel Luca Guglielmi che à nvià via gran debatit. Na piata ntria ne rejona de coltivazions da chiscegn che l è do a ciapè danef pè de gra ai fredes gheta da vic. Dapodò se pel lejer dela scumenzadives de azet che nce chest ann fasc agià sport ai bec dela Bielorussia. Dela festa per Giorgio Lazzer da Ciampedel che de passa nonantegn à lascià sia enceria da monech. Del domesdì te cesa de paussa passà nter n belot spetacul e velch letura dal liber de Alberta Rossi. E del viac de formazion te la capitala spagnola di joen hotelieres. Dapò l è l concors del retrat. Te la piates de Gherdëina, tel cheder dela Setemena europena per smendré i refudames, velch ejempi per ruer a cesa cun più prodoc e manco embaladures. L'On Bolt de Fodom, ensema co i etres capicomun dela provinzia de Belun, l à tout pert a n convegn a Roma, olache l è stat portà dant projec e scumenzadives, ma no l è stat rejonà de consegna dela posta. Te la scola alberghiera de Ampez l è stat fat lurieres per fé crëscer miec joegn e ingegner polito al davegnir. L è stat portà dant n sadí a San Martin de Tor la cognossuda publicazion, sëmper rica de stories, conties, biografies e retrac da zacan. Tel sport trone l balon col Fascia che no l è stat bon de venjer. L bal sui feres coi prumes empegnes agonistics e i resultac. L'intervista al portier dela pruma squadra de hockey e i resultac di falchec con ence na bela scumenzadiva. Dapodò rejonon dela radunanza del'Associazion Sportiva Fascena e la premiazion de nosc atlec per si piazamenc tel circuit trentin 2019. Su la Usc di Ladins ogni vender podede truer la neves da duta la Ladinia. Per n fé abonamenc podede ve oujer ala redazion de fascia sul stradon a San Jan. Telefon 04 62 76 45 45. Mail fascia@lausc.it. Cun l'abonament per l 2020, al cost de 70 euro, se ciapa i meis de november e dezember debant. L sfoi nter ladin l è ence online sul sit www.lausc.it o te la botëighes de sfoes de duta la val.